हिनके खवाई तो कमलपुर थांगमानी लामा बेरायनो थांलायमानी नायनायदि बुसुक लामा नायथके बानकजाक हासो हापं हाटाय न समानखायै बेबाक न समानखायै लामा बानखा नायदि बुसुक नायथके तनिरिखा तिनिखे आनि दल बाय बेरायनो थांलायमानी किसा लामा कटाल नाममानी जागाव नायनायदि बुसुक नायथक Sharik ni jora wa highway road of berai da family nai na di bike rok busuk busuk choli tong tawo kinthamo sung hasuk jaga o se hai puno mo ke taba hasuk ne sijagli asuk nai to lapa banoka sabo ai phai nai na di ani bondo I ko nai na di video khai tong bo ko ro ngai gari bathak jak nai di ko ko bahai nai thoke banoka hasuk oh mau ngete bukusuk oh mau ngkai wah mau ngete nai to oh gari bag khai mani amoni saka ni ngete belai khina nai to ka kasrangkan hanai na ba lama se busuk nai thok hasuk je busuk kusuk yang na hanai keng busuk nang hutok na hanai di norbo sabja suljo sele ka ngkai tongna ni srang yang kang ke ora beraya ko nai tong hutok khai pimano berai phimano berai nai phidi highway road bahayung tong kai tabu boto kam kurangnya ko motamuti kam cholbe no tongo kai norok ni saput dok nango bahai ke norok ano one ke kare ne ab norok ni thane se daitto jemon youtube ngai kebo saisung mane buskang agok maya jotoni saput ni ane bini jotoni palni saput man pore se youtube buskang agok koi mana amo haino norok ni joto ani je nai tong nai video ani video no je nai tong nai borok ni hamjak mani borok norok ni saput amorok mana ni mutung mani ta kai ani youtube je family rong na ang belai na hambai asuk din rom ani video nai tong mani ka hampona hamnya pono kai tabo to jung thalai sinai sanja bongkha nai di uko an dol tam khai tong bobo kisa video rok no khai tong na asa khayo nge chung phai makai mo bike bin na phalayo bini bike bin phalai ka nai di yango kusuk belai nai thok saga he belai nai thok mo busuk police ni bahai ke thang na di wah ngai ta kaisa kok sanone busuk an video ni trop theke joto je sini bor rok no enjoy khai di tong thok di kintu tam sanai sa kobor bai gudaloi ta tong thok di enjoy ta khai di kai jemon hamya manu chawa ko noi nosto sang di nung jemon nosto ma haino nin ma baba apa haino nosto ngo hai eko hai tam khaila na dara wa samna su sikhar ke haya abo sikha hor hor jung bare ma dini khalai sinai kai asuk dini pore dini watin ma ga jong mo kiza free time ma kha hain ma ga kiza gurung na hiang khalai mane so yang ko top tak thang nai to lama kam oh eko tam khai khalai sinai po let's go tabo ke thanglai sinai ta hangkai malai nai taisa norok bai samne buskang ne video rogo tabo ke paya ko video hangkai tinin video oro na mutha koi resinai